Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам минутааччы Нюргуяна. Каждый школьник ждет с нетерпением каникулы. В это время ученик должен хорошо отдохнуть от учебы и проводить свободное время с пользой. Поэтому родители и ученики думают о том, как проводить их незабываемо. Оскуола оҕото каникул кэлэрин долгуйа кэтэһэр. Бу бириэмэҕэ оҕо үөрэхтэн сынньаныахтаах уонна иллэҥ кэмин туһалаахтык атаарыахтаах. Ол иһин оҕо сынньалаҥа туһалаахтык ааһарын туһугар бары кыһаллыахтаахпыт. Итак, наша сегодняшняя тема передачи – каникулы, а также повторим падежи и прошедшее время. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ каникул, ону тэҥэ түһүктэри уонна ааспыт кэми хатылыахпыт. В сегодняшней нашей передаче пришли учить якутский язык Дана и Миша. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ саха тылын үөрэтэ Даналаах Миша кэллилэр. Үтүө күнүнэн оҕолор! Үтүө күнүнэн! Ребята, сейчас мы с вами что будем учить? Сегодня мы будем изучать новые слова на тему каникулы. Правильно. Итак, начинаем учить новые слова. Ойуур. Ойуур. Лес. Хайыһар. Хайыһар. Х. Хайыһар. Хайыгар. Лыжи. Дэриэбинэ. Дэриэбинэ. Деревня. Оонньуу. Оонньуу. Игра. Сынньалаҥ. Сынньалаҥ. Отдых. Киинэ көрөр. Киинэ көрөр. Киинэ көрөр. Киинэ көрөр. Смотрит кино. Айан. Айан. Поездка. Мусой. Мусой. Музей. Тыйаатыр. Тыйаатыр. Театр. Ылла. Ылла. Петь. Кир. Ки. Кир. Кир. Заходить. Ак. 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 Читать. Ийэбин кытта. Ийэбин кытта. С мамой. Чтобы запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Ол курдук бүгүҥҥү тыллары өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүм. Ойуур, лес, хайыһар, лыжи, дэриэбинэ, деревня, оонньуу, игра, сынньалаҥ, отдых, киинэ көрөр, смотрит кино, айан, поездка, мусуой, музей, тыйаатыр, театр, ыллаа, петь, киир, заходить, аах, читать, ийэбин кытта, с мамой. Ребята, вы любите каникулы? Да, я очень люблю каникулы, быть дома, не ходить в школу, ездить на каток. Я тоже очень люблю каникулы, потому что можно не ходить в школу, гулять с друзьями допоздна. Мгм. Чем обычно вы занимаетесь во время каникул и больше всего, что вам нравится? А я люблю ездить на каток. Читаю, гуляю на улице. Молодцы, ребята! Итак, мы идем дальше. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята будут использовать в предложении новые слова и прошедшее время. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбытын, ону тэҥэ ааспыт кэми этиигэ киллэрэн тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн! Бүгүн үөрэппит саҥа тылларбытын ону тэҥэ түһүктэри уонна туохтуур ааспыт кэмин этиигэ киллэрэн оонньоон көрдөрүөхпүт. Болҕойон көрүн. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы вам покажем, как правильно использовать в предложении новые слова и формы прошедшего времени. Здорово, да. Здорово. Сынялың қайда тарды? Ийэбин кытары дэриэбинэ тахсыбытым. Онно мосойга сылдьытын да? Онньу баран иһэн киирэн көрбүтүм. Онтон саҥа киинэни көрдүн дуо? Со, кинигэтин аахпытым. Оччоҕуна сынньалаҥҥар тугу гыннын? Хайыһар куруук суруйтарбытым театрга сылдьыбытым. Сынньалаҥҥын туһалаахтык атаарбыт эбиккин дии. Оннук, эн эми бэркэ таарбыт эбиккин. Ча, үөрэнэ барыах. Ребята, сейчас мы прочитаем очень интересный отрывок из рассказа. Итак, начинаем. Эдик үһүс кылааска үөрэнэр. Оннугунан кылаһыгар барылартын кучугуйдара үөрэхэр соҕотох туһуннара Үөрэҕэр соҕотох туйгуннара. Үөрэхэр соҕотох туһуннара маныгы кыластын барыны бары сэргиир дьулуурдаах ол иһин барыларыттан билитэ-көрүтэ киэн. Бүгүн Эдик көрөпүлүһүн көрдө эбэтэ дьуура-дьаара ойуурдаах, үһүн сүбүрүйбүт балыгы эргим-ургум тута-тута, би киэ айын атыгыры Бу киэҥ айаҕын бу киэҥ айаҕын атыгыры сылдьар сыты тиэстэрин көр эрэ ытырбытын ыһыктыбат балык диэтэ. Молодцы, ребята! Приятно слышать, как ваша речь с каждым разом становится все лучше и лучше. А теперь давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно переводятся мини-диалоги. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини билигин биһиэхэ тэттик кэпсэтиилэри сурукка киллэрэн хайдах тылбаастыырга үөрэтиэҕэ. Көрүөҕүҥ Сандаара холбукатын. Добрый день, дорогие телезрители! В предыдущем ролике мы увидели диалог с использованием падежей и формы глаголов в прошедшем времени единственного числа. Сегодня мы будем изучать, как правильно переводить слова, которые сегодня учили. Дорообо, Сандал. Сынньалаҥыҥ хайдах ааста? Привет, Сандал. Как прошли твои каникулы? Дорообо. Ийэбин кытта дэриэбинэҕэ тахсыбытым. Привет, я был в деревне с мамой. Онно мусуойга сылдьыбытын дуо? Ты был там в музее? Оонньуу баран иһэн таһыттан көрбүтүм. Эн саҥа тахсыбыт киинэни көрдүҥ дуо? Да, я проходил мимо него. Ты видел новый фильм? Суох, кинигэтин аахпытым. Нет, но я читал его книгу. Оччоҕо сынньалаҥҥар тугу гыннын? Тогда что ты делал на каникулах? Хайыһар куруһуогар суруйтарбытым, театрга сылдьыбытым. Я записался в лыжный кружок и ходил в театр. Сынньалаҥын туһалаахтык атаарбыт эбиккин дии. Ты провел каникулы с пользой. Оннук, эн эмиэ бэркэ атаарбыккын. Это так, ты тоже хорошо провел. Чэ, оскуолабытыгар барыахха. Пойдем в школу. Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт, инникитин даҕаны бэйэн билиигин үллэстэ туруон диэн эрэнэбит. Оҕолоор, туохтуур ааспыт кэмин биир ахсаана хайдах буоларый? Көрбүтүм, аахпытым, ыллабытым, сынньаммытым. Саамай сөп. Оттон иккис сирэйгэ хайдах буоларый? Онньобутун, айнабытын, үрбүтүн, күлбүтүн. Маладьыастар. Онтон үһүс сирэйгэ? Көрбүттэ, ыллабытта, үөрбүттэ, күлбүттэ. Оҕолор, аны билигин ойуур диэн тылы түһүгүнэн уларытан көрүөххэйиҥ эрэ. Миша дуоскаҕа тахсаҕын уонна ойуур диэн тылы түһүгүнэн уларытан көрүөхтээххин. Чэрэ? Айур. Ойурда. Ойуурда. Ой. Ойурга. Маладьыас. Ойурга. Ойуру. Ойууру. Сөп. Ойурунан. Холбуу. Так. Ойур, ойурдун. Вот, маладьыас. Таһаарыы түһүк. Кимтэн туохтан? Ойуу. Так. Ойуурдан. Ойуурдан. Маладьыас, Миша. Дьэ бу курдук биһиги ойуур диэн тылы аҕыс түһүккэ уларытан көрдүбүт. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги каникул диэн тиэмэни кэпсэтибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Түһүктэри уонна туохтуур ааспыт кэмин үөрэттибиттин. Саамай сөп маладьыастар. Бу курдук бүгүҥҥү урокпутун түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри оҕолор. Көрсүөххэ диэри. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему каникулы, а также повторили падежи и прошедшее время. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.